Tura, mebla ma yella nɛeṭṭel aṭas, ad nkemmel anda akken i neḥbes tikkelt-nni iɛeddan. Ur nesɛi ara lweqt i wakken ad d-nejmeɛ awal. Tzemrem ad txedmem ayagi s yiman-nwen ma twalam-t ilaq. Neḥbes di Matta ixef 24, tiseddarin 34, 35. Ihi tura ad nkemmel si Matta ixef 24, taseddart 36. Yettmeslay-d ɣef wass n tisin-ines di tmanegt akked tezmert. Yasuɛ yenna-d: "Ayen yeɛnan tasaɛet-nni neɣ ass-nni, yiwen ur yeɛlim yis-sen. La lmuluk, la amemmit, lameɛna siwa Baba-t weḥd-s." Yerna ma yella tegrem tamawt akken ilaq ɣer uḍris-agi i d-neɣra tura, yeqqar-d la amemmit. I wakken ad t-id-nwekked, ad nruḥ ɣer Marqus. Marqus ixef 13, taseddart 32 i yellan d aḍris yettemcabin ɣer wagi i d-neɣra. Marqus 13:32. Ayen yeɛnan tasaɛet-nni neɣ ass-nni, yiwen ur yeɛlim yis-sen. La lmuluk deg igenwan, la mmi-s, lameɛna siwa Baba-t weḥd-s. Wagi d axemmim ifazen, lbaḍna-agi ala yiwen i tt-yeẓran di ddunit. D Illu Ababat. Ayagi d lbaḍna n Yillu. Yenna-d belli ulac wayeḍ nniḍen i yeẓran ass neɣ ssaɛa. Nniɣ-awen-d yakan belli nezmer ad nissin lewqat akked tsemhuyin, lameɛna ass akked ssaɛa d lbaḍna n Yillu. Yerna ilaq-iyi ad d-iniɣ belli icmet mliḥ f iselmaden d lanbeyya d yimbeccren d wiyaḍ nniḍen i yeqqaren neẓra ayen yeẓra Ubabat weḥd-s. Ar ɣur-i ayagi d zzux. Yerna zzux d yiwen si gar ddnubat yakk i yekreh Yillu. Lḥaǧa daɣen nniḍen i yi-ssewhamen aṭas, d akken aṭas n imasiḥiyen i yettamnen s tira iqedsen, i yettwaxedɛen s uselmed-agi iɣelḍen yeɛnan tuɣalin n Yasuɛ. Yerna ssebba d akken nutni ur ssinen ara akken ilaq iciriyen n tira iqedsen. Yelha, ihi tura ad nkemmel di tseddarin-agi i d-yeqqimen n Matta ixef 24, si tseddart 37 almi d 39. Akken i teḍra di lweqt n Nuḥ, ara teḍru asmi ara d-yas Mmi-s n umdan. Axaṭer di lweqt-nni uqbel lḥemla n waman, lɣaci llan tetten, tessen, zeggjen, zeggjen i warraw-nsen, armi d asmi yekcem Nuḥ ɣer lbabur, ur d-rrin ara s lexbar armi d-teɣli fell-asen lḥemla n waman, tessenger-iten yakk. Akken ara teḍru asmi ara d-yas Mmi-s n umdan. Yella uḍris nniḍen i s-yettemcabin d Luqa 17, i yessetkayen mliḥ ɣef wayagi. Ad nruḥet ihi ɣer Linǧil n Luqa ixef wis 17, si 26 alammi d 30. Luqa 17, 26 almi d 30. Yerna akken yeḍra di zzman n Nuḥ, ad d-yeḍru daɣen deg wussan n Mmi-s n umdan. Lɣaci llan tetten, tessen, zeggjen, yerna ttaken yessi-tsen ad zewǧent, armi d asmi yekcem Nuḥ ɣer lbabur. Tewwet-d lḥemla n waman dɣa tessenger-iten merra. Yerna bɣiɣ-ken d akken ad tegrem tamawt ɣer wawal-agi n merra i d-yusan di taggara n sin-agi n yeḥricen. Ad teḍru daɣen am di zzman n Luṭ, lɣaci llan tetten, tessen, ttaɣen, znuzun, bennun, tteẓẓun. Armi d asmi d-yeffeɣ Luṭ si Sudum, teɣli-d seg igenni tmes akked tkebrit am lehwa, dɣa tessenger-iten merra. Akka ara teḍru asmi ara d-iban Mmi-s n umdan. Daymi deg uḥric-agi, Yasuɛ itekka akteṛ ɣef wayen akken i d-yenna di Matta 24, mačči kan am wakken teḍra di lweqt n Nuḥ, lameɛna am wakken teḍra daɣen di lweqt n Luṭ. Ur nesɛi ara lweqt ad nruḥ ɣer yeḍrisen-agi, lameɛna, i wakken ad nefhem ayagi, ilaq-aɣ ad nɣer Laṣel n ddunit 6 si 1 alammi d 12, akked Laṣel n ddunit 19, 4 alammi d 5, wigi ttweṣṣifen-d liḥala n ddunit di lweqt-nni n Nuḥ, akked liḥala di temdint n Sudum di lweqt n Luṭ. Yerna ad d-bedreɣ s lemɣawla kan ṣṣifat timeqqranin i d-beggnent Tira Iqedsen i yeɛnan lewqat-agi. Uqbel kulci, di lweqt n Nuḥ, Tira Iqedsen fkant-d rebɛa ṣṣifat timeqqranin. Tamezwarut d axlaṭ i xelṭen ccwaṭen akked yimdanen s ttawil n lmuluk n ccwaṭen i d-yusan ɣer lqaɛa zedɣen akked tlawin. Ihi lḥaǧa tamezwarut d anekcum n ccwaṭen. Sakin, lḥaǧa tis snat, ixemmimen-nsen merra fesden. Ixemmimen merra n wulawen-nsen d ixemmimen n diri icemten. Tis tlata, nnǧasa n tuzuft. Yenna-d merra imdanen fesden iberdan-nsen. S wayagi, tira iqedsen bɣant ad d-inint belli assaɣen n tuzuft uɣalen fesden yerna neǧsen. Tis rebɛa, lqaɛa teččur d leqher neɣ d la violence. Ttwaliɣ belli ilaq-aɣ ad neḥbes ciṭuḥ, yerna ad nmeyyez ɣef ṣṣifat-agi mexṣuṣen n lweqt n Nuḥ. Anekcum n ccwaṭen, afsad n ixemmimen n yimdanen, yerna ad d-iniɣ belli deg ussan-agi-nneɣ yiwen n ttawilat yakk i yessexdam uɛdaw i wakken ad issefsed ixemmimen-nneɣ d tiliẓri. Ur bɣiɣ ara ad d-mmeslayeɣ mgal tiliẓri, lameɛna bɣiɣ ad d-iniɣ belli d ttawil agejdan i yessexdem Cciṭan i wakken ad issefsed ixemmimen n imelyan d imelyan n yimdanen. Yerna lqawya n wayagi ibda-d di Marikan. Ɣef wayagi i d-tewwi fell-aneɣ, nekni s imezdaɣ n Marikan, d akken ad neqbel tamasit. Yerna ur nezmir ara ad d-neḥseb acḥal i d-yeffɣen di tmurt-nneɣ n wayen icemten d wayen ifesden i yessamsen ass-agi ḥseb ddunit merra. Sakin, nnǧasa n tuzuft. Ass-agi mucaɛ wayagi. Azal n 30 n yiseggasen-agi ɣer deffir, rriɣ-d s lexbar belli tella nnǧasa n tuzuft di tmezdayt. Xeddmen-tt iɛeggalen yettekkan ɣer tmezdayt, aladɣa ad tɛeddi ɣef warrac d teqcicin imecṭaḥ. Meɛna imiren ulac wi d-imeslayen fell-as. Yerna xelɛeɣ imi d-rriɣ s lexbar yerna ẓriɣ belli d ayagi i iḍerrun. Meɛna ass-agi ttmeslayen ḥseb fell-as merra medden, iɛum fell-as umeslay. Yerna ẓran yakk belli iḍerru-d, mačči gar wid kan ur numin ara, lameɛna ula di tmezdayt. Lefsad n tuzuft yuɣal mucaɛ. Yerna aṭas n yimdanen ur numin ara i yettzuxxun s wayagi. Yerna aṭas n tedwilin i yellan di tiliẓri i d-yeskanayen nnǧasa akked wayen icemten s ttfaṣil. Am wakken yeḍra di lweqt n Nuḥ. Sakin, lqaɛa teččur d leqher neɣ d la violence. Ma tella ṣṣifa mexṣuṣen n lweqt-nni n Nuḥ i d-yettwaɛawaden ass-agi, d leqher yellan di yal amkan. Meqqreɣ di leɛmer, daymi cfiɣ-d makken tullas zemrent ad lḥunt s ṭṭmana di temdinin, deg yiḍ ama di Briṭanya neɣ di Marikan, bla tugdi. Meɛna ass-agi llant kra n temdinin timeqqranin am New York neɣ Miami, ur tezmireḍ ad telḥuḍ s ṭṭmana ula deg uzal. Ayagi yuɣal-aɣ amzun d tannumi, lameɛna teẓram ayagi melmi kan i d-innulfa. Kkreɣ-d di Briṭanya gar sin n ṭṭradat-nni n ddunit, ḥseb ulac yakk maḍi leqher. Ma yuker walbeɛḍ aqrab i teqcict, taɣamsa merra ad thedder fell-as. Ass-agi ulac ula d win ara n-izzin i wakken ad iwali. Nekni nuɣal nettu-t maḍi deg wakken nwulef-it, lameɛna ilaq ad t-nwali belli d tidet yellan. Cfiɣ yerna aṭas gar-awen i yecfan makken i tzemreḍ ad telḥuḍ daxel n tnesrifegt yerna mebla ma ḥettcen-k. Dɣa ad tenwem belli ɛeddan wussan yecban wigi? Hah, meɛna mačči tura. Ayagi ad t-id-rnuɣ kan gar tacciwin, lameɛna ur ẓriɣ ama yella teslam s wergaz-nni, win i yettaggaden ad yinig s tnesrifegt axaṭer yugad ad tili lbumba deg-s. Dɣa mi inuda akken ilaq, yufa-d leḥsab belli 1 ɣef 1,000,000 i wakken ad yili yiwen yesɛa lbumba di tnesrifegt. Lameɛna tikkelt ɣef 1,000,000,000 i wakken ad ilin sin n yimdanen sɛan lbumba di tnesrifegt. Dɣa deg wass-nni yettawi yid-s lbumba. Ur cukkeɣ ara belli d tagi i d tifrat. Ad nuɣal tura ɣer lweqt n Luṭ. Luṭ yella yettidir di temdint n Sudum, d isem i yettunefken mbeɛd i nnǧasa n tuzuft. D assaɣ n tuzuft gar wergaz akked wergaz, neɣ gar tmeṭṭut akked tmeṭṭut. S tefransist qqaren-as l'homosexualité neɣ la sodomie. Yerna ṣṣifa yakk mexṣuṣen yerna mucaɛen n Sudum d tuzuft ineǧsen yerna s leqher. Mačči kan xeddmen-tt, lameɛna xeddmen-tt s leqher. Makken Luṭ inecd-d sin-nni n lmuluk, iqqar-d d akken irgazen merra usan-d si temdint merra, ama meẓẓi ama meqqer, usan-d i wakken ad xedmen tuzuft d lmuluk-nni. Irgazen merra usan-d si temdint merra, ama meqqer neɣ meẓẓi. Tamdint merra tefsed s wayagi. Llan kra n imedyaten n lɛiqab n Yillu, am lɛiqab i d-yellan ɣef Sudum d Gumur, neɣ win n Ananyas d Safira, i yeskaddben ɣef wacḥal n iṣurdiyen i d-fkan, dɣa din din kan ɣlin, mmuten. Akked Sudum d Gumur i yessenger, lameɛna Illu mačči daymen akkagi i yettɛaqab, wigi llan-d kan d imedyaten i wakken ad aɣ-d-ibeggen belli netta yekreh, yernu yezmir ara maḍi ad iwali leḥwayeǧ-agi. Axaṭer alukan ad iɛaqeb Yillu daɣen iɛeggalen n tmezdayt ɣef leḥwayeǧ-agi akka iɛuqeb wigi, ur cukkeɣ ara ad qqimen waṭas di tmezdayt. Netta yebɣa kan tikkelt ad d-ibeggen d acu i yettxemmim ɣef leḥwayeǧ-agi. Tura di snat-agi n liḥalat, ama d Nuḥ neɣ d Luṭ, Yasuɛ yemmeslay-d ɣef ṣṣifa nniḍen, yelha lukan ad t-id-nɣer di Luqa 17. Yenna-d ɣef lweqt-nni n Nuḥ di tseddart 27, lɣaci llan tetten tessen, zeggjen yerna ttaken yessi-tsen ad zewǧent. Sakin yenna-d di tseddart 28, ad teḍru daɣen am di zzman n Luṭ, lɣaci llan tetten, tessen, ttaɣen, znuzun, bennun, tteẓẓun. Tura, Yasuɛ ibder-d tmanya n lecɣal mexṣuṣen. Tetten, tessen, znuzun, ttaɣen, bennun, tteẓẓun, zeggjen, zeggjen i yessi-tsen. Bɣiɣ kan ad ken-id-steqsiɣ, ɛni tella lḥaǧa gar tigi i yellan d ddnub? Mebla ccek ala. D acu ihi d ugur? Ugur yellan d akken nutni ɣerqen di lecɣal-agi, daymi ur ɛqilen ara lweqt-nni deg i ttidiren. Ma yella zemreɣ ad t-id-iniɣ s yiwen n wawal, d ssɛaya. Nutni ɣerqen yerna ḥemmlen ad kesben ssɛaya, daymi ur zmiren ara maḍi ad fehmen, yernu ur ukin ara leḥwayeǧ n ṛṛuḥ, d tid n lebda. Ihi, yyaw ad s-nsemmi i ṣṣifa tis xemsa, ssɛaya. Ɛni tella leḥmala n ssɛaya di tmura-nneɣ yetqeddmen ass-agi? Ad d-iniɣ belli di tidet ɣerqent deg wayagi. Yerna amnet-iyi belli ayagi yella daɣen di tmezdayt. Ttwaliɣ belli aṭas n imasiḥiyen iwumi i yeččur wul d leḥmala n ssɛaya am wid ur numin ara. D acu kan, ur d-yettban ara mliḥ, yernu ur t-id-ttbegginen ara i tudert-nsen. Lameɛna, nutni ɣerqen deg wayagi. Yerna Yasuɛ iɛeggen-aɣ-d belli ma yella neɣreq di leḥmala n ssɛaya, ur nettili ara newjed i tisin-ines. Ad nili di ṣṣenf-nni n yemdanen yellan di lweqt-nni n Nuḥ akked lweqt-nni n Luṭ. Di taggara, yella wudem yelhan n lweqt-nni n Nuḥ. Ilaq ara nettut ayagi. Yenna-d lameɛna Nuḥ yelḥa akked Yillu. Yella yiwen n urgaz gar yemdanen-nni merra i yesɛan assaɣ udmawan lqayen akked Yillu. Dɣa Illu yemmeslay-as-id, yenna-yas-d amek i yettwali liḥala, yenna-yas-d daɣen amek ara n-issenger. Yerna bɣiɣ ad d-ɣreɣ yiwet n tseddart deg Ɛebṛaniyen 11 ɣef Nuḥ. Axaṭer umneɣ Nuḥ d amedya i nekni yumnen, yettidiren di ddunit ass-agi. D Nuḥ kan akked iɛeggalen n twacult-is i iselken. Yernu umneɣ belli d wid kan i yettidiren am Nuḥ akked twacult-ines ara iselken ass-agi. Iɛebṛaniyen 11:7. S liman, mi d-ittwaxebber Nuḥ sɣur Yillu s wayen i mazal ur t-iwala ara, yekker yebna lbabuṛ iwakken ad isellek axxam-is. Yeḥkem ɣef ddunit, yerna yuɣal yewṛet azekki s liman. Ihi yella yiwen n urgaz di tlemmast n liḥala-nni n diri i yelḥan d Yillu. Yal ass yettemsewṣal netta d Yillu, Illu yettmeslay-as-d yerna yenna-yas-d d acu ara yeḍrun di lqaɛa, yerna ibeggen-as-d ttawil awḥid n leslak-ines akked win n twacult-is. Ǧǧet-iyi kan ihi ad jemɛeɣ awal s lemɣawla ɣef ṣṣifat-nni n lweqt n Nuḥ akked Luṭ. Tamezwarut, anekcum n ccwaṭen. Tis snat, ixemmimen ifesden. Tis tlata, tuzuft ineǧsen. Tis ṛebɛa, leqher. Tis xemsa, tuzuft yeffɣen i ugama yerna s leqher. Tis setta, leḥmala n ssɛaya. Ma d tis sebɛa i yellan telha, yiwen wergaz i yelḥan d Yillu. Yyaw ad nuɣal ar Matta 24, wa nkemmel syenna. Di tseddart 40 ad d-naf daɣen awal-agi imiren. D imiren wis tesɛa deg yixef-agi 24. Tenna-d imiren, gar sin ara d-yaf lḥal di lexla, yiwen ad ittwaddem, wayeḍ ad ittweǧǧ. Gar snat n tlawin ara d-yaf lḥal ẓẓadent s tessirt, yiwet ad tettwaddem, tayeḍ ad tettweǧǧ. Anda nniḍen di Luqa, yenna-d ad ilin sin deg yiwen n wusu, yiwen ad ittwaddem, wayeḍ ad ittweǧǧ. Ihi ayagi d beṭṭu n lebda, iɣef ur nebni ara, yerna i d-ijebbden tamuɣli. Ad yebḍu imdanen iqerben mliḥ, ula d sin icerken usu. Snat n tlawin ara ixeddmen di tessirt, sin yergazen ara ixeddmen di lexla. Mi ara d-yas beṭṭu, ad iddem yiwen, ad yeǧǧ wayeḍ. D anwa ara tiliḍ, d win ara yettwaddmen neɣ ara yettwaǧǧen? Yesɛa mliḥ azal d akken ad teddmeḍ leqrar. Yelha, yyaw tura ad nkemmel. Tiseddarin 43, 44. Ayagi ḥṣut-tt. Limer iẓri bab n uxxam lweqt ideg ara d-yas umakar, ad iɛawez, ur yettɛemmid ara ad yettwaftek uxxam-is. Alukan yeẓri d acu ara d-yeḍrun, tili ad yaki, u ad iɛass. Ɣef wayagi ula d kunwi heggit iman-nwen, di tsaɛet iɣef ur tebnim ara ara d-yas Mmi-s n umdan. Ayagi yesɛa azal, ma tenwiḍ teẓriḍ ur teẓriḍ ara. Axaṭer ma tettraǧuḍ ad d-yas deg yiwen akka n lweqt, mačči mi ara d-yas. Uḥwaǧeɣ ad tekkiɣ ɣef wayagi, axaṭer d ayen yesḥeznen mliḥ, imi aṭas n imasiḥiyen i yettwaxedɛen s iciriyen i d-yeqqaren belli Yasuɛ ad d-yuɣal ass flan neɣ di ssaɛa flan, ayagi ixulef maḍi tira iqedsen. Yerna ma yella d anelmad n Yasuɛ i telliḍ, ur ilaq ara ad tamneḍ ayagi. Yerna ma iqal-ik Yillu, yerna ur k-iɛuqeb ara, ur ttuɣal ara yakk ad tamneḍ s yis. Ilaq-ak ad tɛasseḍ. Ayagi mačči d lmeɛna-s d akken ur tegganeḍ ara, meɛna ilaq ad takiḍ di ṛṛuḥ, u ad tettḥessiseḍ akken ilaq mi ara k-d-ittmeslay Ṛṛuḥ Iqedsen, iwakken ad k-id-yessaki di yal lweqt, ama deg wass neɣ deg yiḍ. Ttwaliɣ belli d awal-agi n takayin i ilaq ad sxedmeɣ. Di Marqus ixef wis 13, yettekkay mliḥ ɣef tidet-agi, yuklal d akken ad t-id-nɣer. Marqus 13, tlata-nni kan n tseddarin tineggura. Marqus 13, tiseddarin 35, 36 akked 37. Ɛasset iman-nwen, axaṭer ur teẓrim ara melmi ara d-yas bab n uxxam. Tameddit, neɣ ttnaṣfa n yiḍ, neɣ mi ara isekkeṛ uyaziḍ, neɣ ṣṣbeḥ, neɣ mulac ma yusa-d di lɣila, ad ken-id-yaf teṭṭsem. Ayen akka i wen-d-nniɣ, nniɣ-t-id i mkul yiwen. Ilit tukim, ɛasset. Ur ttaǧǧat ara iman-nwen ad teṭṭsem s ttawil n leḥmala n ssɛaya, s ddnub, neɣ s lexdeɛ n Cciṭan. Tura, nekni nessaweḍ-d ɣer tneqqiṭ i yesɛan azal mliḥ deg uselmed-agi, axaṭer nekni nekfa-d lewṣayat-nni i d-yefka Yasuɛ. Ma d tura ad d-nesqerdec di tedwilt-agi d tin i d-itteddun ɣef rebɛa leṣnaf n lɣaci yemxalafen, anda yal yiwen deg-sen tesɛa tazrirt fell-as tuɣalin n Ssid. Ihi ad nwali leṣnaf-agi yiwen yiwen. Ṣṣenf amezwaru ad t-naf di Matta 24, si tseddart 45 almi d 51. Aḥric-agi yettmeslay-d ɣef widak-nni i yesbedd Yillu neɣ iwekkel-iten deg uxxam-ines, iwakken ad d-lhin d lmeḥwiǧat n ugdud-is, yerna s wudem mexṣuṣen ad asen-fken lmakla ilaqen di lweqt ilaqen. D anwa ṣṣenf n yimdanen i teɛna temsalt? Nruḥ ɣer tebrat n Buṭrus tamezwarut ixef 5, Ɣer ɣur-i d tagi i d tiririt. Buṭrus tamezwarut ixef 5, taṣeddart tamezwarut almi d 4. Ad nhuɣ ihi imeqqranen yellan gar-awen, nekk yellan d ameqqran am nutni, nekk yellan d inigi n leɛtab n Lmasiḥ, nekk yettekkin di lɛaḍima ara d-ibanen. Kset taqeḍɛit n Yillu yellan ddaw leɛnaya-nwen, mačči s tin n bessif, lameɛna seg wul, akken yebɣa Yillu, mačči s ṭṭmeɛ, lameɛna s leḥṛaṛa. Ur ɛeffset ara ɣef wid i wen-d-ittunefken d lamana, lameɛna ilit d lemtel i tqeḍɛit. Mi ara d-iban umeksa ameqqran, a wen-d-tettunefk tɛeṣṣabt n ccan ur nfennu. Aḥric-agi yettmeslay-d ɣef wid-nni i yessers Yillu i wakken ad ɛassen ɣef tqeḍɛit-is. Snat n tenzaɣin i yettwasxedmen, di akked ɣef. Iɛessasen, imeksawen, imḍebbren, imeqqranen, imceggɛen, Buṭrus netta s yiman-is yella d amceggeɛ, yerna ad d-iniɣ belli merra xemsa-nni leqdicat, isbedd-iten Yasuɛ di tqeḍɛit ɣef tqeḍɛit. Ur ilaq ara kan ad nettekki ɣef yiwet n tenzeɣt, ad neǧǧ tayeḍ. Tella tenzeɣt ɣef, tella daɣen di. Yenna-d Buṭrus di tṣeddart tis 2 n yixef-agi wis 5, kset taqeḍɛit n Yillu yellan ddaw leɛnaya-nwen. Ihi, ur d-nettmeslay ara ɣef ṣṣenf n yemdanen i yeɛlayen, yellan deg uswir yemxalafen ɣef yeswir n tqeḍɛit. Lameɛna nettmeslay-d ɣef yemdanen yettidiren gar tqeḍɛit n Yillu, acu kan wigi sɛan tamasit ɣef tqeḍɛit-agi. Daymi Buṭrus inehhu imeqqranen am netta, axaṭer mi ara idum yimceggeɛ di temdint, yettwaḥsab amzun d ameqqran. Ḥader mliḥ ɣef wamek i tesnekmalayeḍ tamasit-ik, axaṭer ad tefkeḍ leḥsab ɣef wayagi. Yyaw tura ad nuɣalet ɣer tteswira-nni yellan di taggara n yixef 24 n Matta. Anwa-t uqeddac-agi unṣiḥ yerna d aɛeqli, iɣef ara iwekkel Ssid-is at uxxam-is? Tasuqilt-agi ur tfaz ara. Yettwasbedden daxel n uxxam-is, iwakken ad sen-yettak lqut di lweqt. Twalam ccerṭ amezwaru i s-yettunefken i uqeddac-agi? Mačči d nnǧaḥ, lameɛna d takdit. Nekkini lliɣ yakan d amceggeɛ deg sin imukan yemxalafen, yerna di yal amkan, nekkini steɛṛfeɣ belli ɛeddan yimceggɛen uqbel-iw, qedcen s tekdit yerna ǧǧan tudert-nsen, lameɛna nutni drus n lfakya i walan. Dɣa nniɣ i yiman-iw ur d-wwiɣ ara fell-ak ad txemmemeḍ belli d keččini i ineǧḥen akteṛ-nsen, axaṭer lukan ur yi-zwaren ara, tili ur ttafeɣ ara abrid ihegga zdat-i. Ihi ḥṣu d akken Illu mačči ar wenǧaḥ i yettmuqul am akken tettmuqul ddunit, lameɛna ar tekdit. D anwa aqeddac imekdi, mačči ineǧḥen. Ur bɣiɣ ara ad d-iniɣ belli amasiḥi ur ilaq ara ad yenǧeḥ, lameɛna anǧaḥ mačči am wakken i tettwali ddunit. Anǧaḥ d mi ara s-nekmaleɣ s tekdit ccɣel-nni iɣef i yi-iwekkel Yillu. Yerna ccɣel dagi d akken ad fken lmakla i ugdud n Yillu di lweqt ilaqen. Yerna ccɣel-agi d ccɣel i xeddmen imeksawen. Greɣ tamawt s ṭul iseggasen belli ameksa yelhan yeẓra lmeḥwiǧat n tqeḍɛit-ines swaswa. Yerna yezmer ad yili yemxalaf maḍi ɣef wayen i tuḥwaǧ tqeḍɛit nniḍen. D ayen ur xeddmeɣ ara tura, lameɛna zik mi ara ruḥeɣ akkenni ad qedceɣ deg walbeɛḍ n tmezdayin, daymen steqsayeɣ ameksa neɣ tarbaɛt n imeqqranen, d acu i tettwalim belli taqeḍɛit-nwen tuḥwaǧ-it s wudem mexṣuṣen? Yiwet gar tmassayin n umeksa, d akken ad iẓer anda ssawḍen iɛeggalen n tmezdayt-is, d wacu yuḥwaǧen s tidet. Yerna ayagi yuḥwaǧ aɛqal. Sakin, Yasuɛ yenna-yaɣ-d aǧazi n ṣṣenf-agi n leqdic. Amin, a wen-iniɣ, ad t-iwekkel ɣef wayen yakk yesɛa. Takdit di lqaɛa-agi ad d-tawi aǧazi di tudert i d-itteddun. Axemmim-agi ifaz akken nleḥḥu di tudert-agi ara d-ibeggnen d amek ara nili di lebda. Yerna ulac d acu i yecban takdit. Tura newweḍ-d ɣer lamana, ɣer wudem-nni nniḍen. Lameɛna ma d yir aqeddac i yella, yeqqar deg wul-is: Sidi-w iɛeṭṭel. Ma yekkat irfiqen-is ixeddmen yid-s, ma itett, yettess netta d isekṛanen, D wagi kan i d udem nniḍen i izemren ad yili. Yerna, ma yella nmuqel ɣer tteswira n ukersi n lḥisab n Lmasiḥ, i d-yettwaweṣfen deg Ṛumaniyen 14 akked Ikurantiyen tis snat 5, ad d-tafem llan kan sin leṣnaf, yelha neɣ diri-t. Ulac lḥaǧa gar-asen. Nesnulfa-d di tmezdayt ṣṣenf wis tlata, ur lhiɣ ara, ur diri ara. Teẓram? Di tmuɣli n Yillu ayagi ulac-it. Ma ur telhiḍ ara, diri-k. Aṭas n yemdanen ass-agi di tmezdayin-nneɣ ttɣiman kan ɣef ẓẓerb. Qqimen kan ɣef ẓẓerb, ur ddimen ara leqsed s lekmal, ur bɣin ara ad ttwaḥsaben gar wid ur numin ara. Yerna nekkini qqareɣ-d daymen belli mi ara d-yas Ṛṛuḥ Iqedsen ar tmezdayt, lḥaǧa tamezwarut ara yexdem, ad ixdem trisiti i ẓẓerb-nni. Ɣef wayagi, aṭas n yemdanen ur yesteṛḥiben ara s Ṛṛuḥ Iqedsen. Bɣan kan ad qqimen s ṭṭmana ɣef ẓẓerb n tmezdayt. D acu n ṣṣifat n uqeddac-agi amcum? Yeqqar: Ssid-iw iɛeṭṭel. S imeslayen nniḍen, yesṛuḥ tamuɣli n tuɣalin n Ssid i d-iqerben. D wagi d ugur-is meqqren. Wwḍeɣ ɣer tegrayt belli di tmezdayin anda ur ttendahen ara s tidet yeɛnan tuɣalin n Yasuɛ, lqis n leqdasa werǧin ad yili am win n tmezdayt tamenzut. Tidet-agi tesɛa mliḥ azal, tettawi agdud n Yillu ɣer leqdasa. Ihi aqeddac-agi iqqar deg wul-is: Ssid-iw iɛeṭṭel yernu ur sliɣ ara maḍi s lexbar-ines, yernu ur ttemsewṣaleɣ ara yid-s, ihi ad idireɣ akken bɣiɣ. Dɣa yebda yekkat irfiqen-is di leqdic, yuɣal yesselṭen. Ayerna teẓram yeshel mliḥ ɣef yimdanen yellan d imeksawen di tmezdayt, d akken ad selṭnen, ad tḥekmen deg yimdanen, yerna ayagi diri-t. Nekk wwḍeɣ ɣer leqniɛa belli Illu werǧin ad d-isers ddhana-ines ɣef lḥaǧa iɣef yebɣa umdan ad itḥekkem.